Hello everyone, welcome back my YouTube channel. Neli video nangkelang ver abang pu panstam aphrangsi kardom pi pajir do. Non neli konatsi do ma pute, Japralangso Nehru Field alongsi do. Anparke pini football match padoponji. Apor abangke 2:30 along pensi chengponji pusi birta longpon. Anparke kachepho ke konat ma pute, Vomulangso FC. Anparke ako ihi abangke Silonijan FC. Pini kedamtang kepathu second round mate final match kepon atum ansi pini kepathu longponpo, nithom apharman aphan. Kepathu adim abang dak hedi Nehru Field along lo yo. Nithom apharman aphan pini penap penadik an, anparke penadik ke final phitji. Nanglang tha kevang atum aphan. Non neli kedo ke a field along masi dolo yo. Nangpaklangponpo, anparke non flag hedi kesom loklo. Nanglang tha, nangpaklangponpo dei. Oh, dei. Kadokave atum aphanta kevang aphansi choningri dei, vang-iknon kelang aphan. Anparke pini ke hedi langme-o anji. Anparke pi apotsi langme raji ma pute aphrang kedamtang ahut final match kepon atum lapen second kedun atum hedi, alangtum kethek atum ansi pathuji pon hedi pini ke, apotsi akhela abang pini abang langme-oji. Neli ke non ma ke dak dolo, anparke neli kelangponpo, anparke hedi nangkedunde abangphu an, abangpi an sitame hedi, dak neli YouTube along langpon longji, neli paklangponji. Mo-an hedi, nanglangponbom. Jo non nangpaklangponlo jo, flag kesom dei aphansi dambomlo, so sabra abangke. Jong an arni sitame so match aphan hedi chepadukpik anlo. Non dambomlo jo. Pu anta somlappo. Vang dei ho kadokave atum aphan sita. Apor abangke 2:30 malom pente kechenglo. Anparke laso field lote, laso dak nelitum dak field along abang coach ta do, coach chengponbom dei. Apotsi vang-iknon dei ho. Nanglitum jongsi neli channel kelang pen mate video kelang pen jongsi ning sam do pute nanglitum share-ik tha, anparke comments tam nangpi tha, lapen like pi tha, anparke nanglitum subscribe kelang pute subscribe tha, anparke bell icon ta ber-ik tha dei ho. Tangte mo football pathu ahut abang le match cheng. Anparke Silonijan atum abangke vang-etlo jo. Nangle-iklo, anparke Vomulangso atum an avelo, Silonijan FC atum abangke nangle-iklo dei jo. Vang-iknon, vang-iknon, khela langmepik anji, pini ke match hedi, ekdom langmepik anji. Jo vanglaplaplo, ihi, party atum abangke vang-etlo. Lake konat party ma pute Silonijan FC atum lo dei. Dei labangke flag tame kesom loklo jo. Vang-iknon dei ho kadokave atum aphan sita nangpaklangponpo. A match chenglote nanglang longbomji, nangkedunde atum aphan sitame hedi nanglang longverpo. La neli YouTube channel along abang lang longponpo dei, la nithom apharman aphan ke.